Milonga de don Nicanor Paredes, venga un rasgueo y ahora con el permiso de ustedes le estoy cantando señores a don Nicanor Paredes. No lo vi rígido y muerto, ni siquiera lo vi enfermo. Lo veo con paso firme pisar su feudo Palermo, el bigote un poco gris, pero en los ojos el brillo y cerca del corazón. El bultito del cuchillo, el cuchillo de esa muerte de la que no le gustaba hablar alguna desgracia de cuadreras o de taba. De atrio, más bien, fue caudillo, si no me marra la cuenta, allá por los tiempos bravos del 890. Lacia y dura la melena y aquel empaque de toro, la chalina sobre el hombro y el rumboso anillo de oro. Entre sus hombres había muchos de valor sereno, Juan Muraña y aquel Suárez, apellidado el chileno. Cuando entre esa gente mala se armaba algún entrevero, él lo paraba de golpe, de un grito o con el talero. Varón de ánimo parejo, en la buena o en la mala, en casa del jabonero, el que no cae se refala. Sabía contar sucedidos. Al compás de la vihuela, de las casas de Junín y de las carpas de Adela. Ahora está muerto y con él cuánta memoria se apaga de aquel Palermo perdido del baldío y de la daga. Ahora está muerto y me digo ¿Qué hará usted, don Nicanor, en un cielo sin caballos ni envidio, retruco y flor?